Omo, shebi una dey see say BBC don expose TB Joshua, you understand? Things wey una no dey see behind the camera, the fake miracle dem and everything im dey do, you understand? See me, I no dey believe in miracle because of wetin happen for my life, my own personal experience. I go tell una, I go show una how everything take happen. I remember when I come Lagos, one pastor tell one popular comedian to contact people so that he go use them do fake miracle. The comedian come tell me, that comedian now na pastor himself, he dey do fake miracle too, na fake pastor too, you understand o? He come tell me say, abeg, say make I come help am, say e get one pastor wey dey find people wey go act cripple, say he go pay us 10,000. That time, 10,000 na big money na. Say he go pay 5,000 before the crusade and 5,000 after the crusade. Omo, me, I tell am say I no fit o. He come dey beg me say abeg na, say abeg, say the pastor say make him bring people before 5 o'clock in the evening. I think say this guy dey joke o. He come carry me, carry another comedian wey dem dey call Holy Face. We plenty. He carry Connie Bobo. We plenty that time wey he carry for Lagos, for Surulere, you understand? He come carry us go the pastor hotel. When we reach the pastor hotel, the pastor come give us assignments, come dey teach us how we go do. They say na me go act cripple. Before God and man, this thing I dey talk, I no dey lie. Make una see, I go show una this man thing today, wetin he teach me, eh? I still sabi do the thing. Make una see the thing here wey he teach me. Na this thing he teach me here, you understand? He teach me how to fold my two leg together. If I fold my two leg together, I come use my knee dey waka, you understand? He come say when he pray for me, I go come dey release the knee small small. I go dey release am small small. I go dey release am small small till I go come heal. I swear, na the pastor teach me this thing inside the hotel room. He tell me say make I sit down for ground, say make I put my one leg inside my knee. Then make I try force the other one put on top, you understand? So that e come be like say I be cripple. Then he come say I go dey waka, dey come front and back, small small, small small, till I reach altar. When he come pray for me, when he come heal me, I go come dey release the leg small small, small small. The whole church go come believe, they go come dey shout. I swear to God. Omo, seriously, I no dey lie you. Na wetin the pastor teach me, I no go lie you. He tell me say my role na to play the role of cripple, you understand? He come tell another person say the person own na to do him best side. Say the other person own say na to do blind. E get one boy, he tell the boy, that boy own na him simple pass. He tell the boy say he go bring the boy come out. Say anything wey he tell the boy, make the boy say yes. Say anything wey he tell the boy, say make the boy say, make the boy come begin to dey cry, you understand? Or like say he go say the boy father die so and so so time, the boy go say yes. And he use the mama do blood money, the boy go say yes. He do this one, the boy come dey say, oh papa, I swear to God, this thing wey I dey talk, I swear to God. He tell us he go pay us 10,000 naira, but he go give us 5,000 naira for the hotel that time. Then he go come balance us after the crusade. Say na for Mushin he wan do a crusade, and I can never forget in my life. Na for Surulere this thing happen. The person wey carry us go na one popular comedian. He dey help pastors dey supply people wey dey do miracle. This thing I wan call the comedian name. He get big belle, he yellow, you understand? Now he be pastor, he don get him own church, dey do fake miracle too. I wan call him name, but I just dey hold am, you understand? I swear to God, this thing na real life story o. See, I no dey believe in miracle. I no dey believe in Nigerian pastors their miracle, and I dey believe say any of your prayer wey God no fit answer, God no fit use another pastor answer am. All of us we get mouth, you understand? If we pray to God, God go answer. So no need to go dey meet pastor to dey lay hand on your head. Dem go dey use this thing dey deceive una say grace pass grace, you understand? Nobody grace pass another person grace, you understand? My mama tell me say any of her prayer or our own prayer wey God no fit answer, nothing another pastor wan pray wey God. Na you know your problem pass, so na you know how you go take communicate to God, you understand? Omo, seriously, me I no dey believe in miracle. Okay, for example, now me I get pastor for my family. I get uncle wey be pastor for my family. You know things wey dey happen for my family. In fact, my family members wey dey sick wey be say dey die. And my uncle no fit heal them, but my uncle dey do healing and deliverance service for church, you understand? Him be pastor. Our family members, no be everybody dey go in church. Me, I be Catholic, you understand? I never ever go in church, you understand? Because if I believe say my uncle prayer dey work, shebi I for dey rush dey, na me for dey hold front row for church, you understand? All these things that you need to see, if anything wey God, if God wan heal you, God go use yourself heal. Anything wey God, any of your prayer wey God no fit answer, God no fit answer am through another person. So make una no dey fool una self. See me, as I dey here now, I no dey believe say I fit. When I wan marry, I no carry my wife go meet any pastor. I just go meet Catholic priest, you understand? We organize my wedding, we do am. I no believe say my pastor need to approve my wife, my pastor need to approve my traveling, my pastor need to approve this one, my pastor need to approve that one. I only need God to approve. Finish. Finish. That's why I always dey thank God. Jọba ọ̀run, gbèlèwo mi gbàgbọ́ o, má ṣe, bàbá sẹ́, gbé mi o lóṣì, ohun tí mo ní, wèrè mi o gbàgbọ́ o, má ṣe, bàbá sẹ́, gbé mi o lóṣì, bàbá. Seriously, dem contact me make I come do cripple, but I no gree, I no collect the money, you understand? Immediately I comot from the hotel room, I run. The comedian wey tell me, now na fake pastor him dey do, him don get him own church. If you see every time him dey post for Facebook, fake miracle wey him dey do, I know say na fake, but I no gree talk.